Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ June ha pa 16 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 5 te leh 8 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 5 te leh 8. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ g'aˇ cuˇ yiˍ maˇ biˇ ve k'o, G'uiˬsha geh lawˬ-oꞈ. G'uiˬsha lehˬ maˇ deˇ leh chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ chaweh hk'e le piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ lawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo lawˬ-oꞈ. Nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ taˇ te. Awˬ lawn k'o, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te ve chaw lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ mvuhˇ haw meuˆ leh g'uiˬ baˇ taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve chaw lehˬ, G'uiˬsha geh yawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ ve tehꞈ taˇ dawˇ. Yawˇ lehˬ, nyi ma nyiˇ shiˍ cawˬ ve chaw hpehꞈ leh, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ yeˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ leh chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. Kaˇlaˇ hpu ve chaw mawˇ tawˇ teˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Nawˬ geh lo ngaˇ ca lawˬ caˇ la ve chaw htaꞈ ngaˇ shaˍ taˇ caˍ piˇ. Nawˬ caˍ piˇ-a k'o, yawˇ k'awꞈ meuꞈ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ caˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ yawˇ htaꞈ ngaˇ hk'aˬ hk'e g'a te ca ve le, hk'aˬ hk'e g'a te biˇ ve le, geuꞈ hk'aˬ hk'e te hpehˇ ve le, ngaˇ ca hk'aˇ maˍ piˇ-a k'o, nawˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ ngaˇ k'awꞈ caˍ piˇ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpu lawˬ hk'e jaˇ ve hpu tiˉ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ hpu piˇ-a k'o, yehˇ peuˬ-a k'o teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hpu hk'aˬ hk'e g'a te ca ve awˬ hk'aˇ beˆ maˍ piˇ-a k'o, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ nawˬ geh hpu maˇ lawˬ la-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, bon lawˬ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ 5 hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ, 15 hk'awꞈ, 20 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ ve maˇ biˇ la sheˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw bon lawˬ kaꞈ maˇ g'a ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw leh ngaˬ hui bon lawˬ-a k'o, piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh laꞈ haˉ piˇ laˇ ve cawˬ ve, maˇ piˇ laˇ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ laˇ ve cawˬ ve, teˇ hkui law sheˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ piˇ laˇ k'oˆ leh cawˬ ve tehꞈ, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e k'oˆ leh bon maˍ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e te piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui lawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha mehˆ maˇ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ lehˬ, G'uiˬsha k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha yaw hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh hpehꞈ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e te piˇ ve le, chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le. Nawˬ lawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ hawˍ k'o, nawˬ hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ awˬ yanˇ peuˬ ve ceh yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ka naˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cuˇ yiˍ loˍ ve laˇ. G'uiˬsha geh lawˬ, G'uiˬsha lehˬ maˇ deˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nyiˇ k'a cawˬ ve chaw, chaw dawˇ nawˬ dawˇ te ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Oˇ hk'e te k'o lehˬ maˇ g'a tehꞈ, Yaˍkoˆ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha geh aˬ htoꞈ ma lawˬ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ k'oˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ piˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ hkeuꞈ tcuh laˇ ve, haˍ tcuh laˇ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 12 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, 13 teˇ k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ-a naˉ, ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh te hpehꞈ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e te piˇ le k'oˆ k'o, ka naˉ 11, 12 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, shu taˍ nehˬ laˇ ve, shawˍ baˬ laˇ ve kaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve ceˇ. K'o teˇ pawˆ pawˆ k'o shu taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ ve, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hkanˍ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ cawˬ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ lawˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ paw sha ve, teˇ pawˆ pawˆ k'o teꞈ chiˉ maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ haˍ g'awˇ ve, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, g'a hpuˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ biˇ la tcuh laˇ ve ceˇ. Shu taˍ nehˬ taˍ pehˆ shawˍ baˬ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e te hkanˍ g'aˇ tuˬ ve le, hk'aˬ hk'e te huˉ yeˬ tuˬ ve le. Shu chiˇ mvuh laˇ k'o maˇ g'a feu tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te huˉ yeˬ tuˬ ve le. Meuꞈ aꞈ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ tuˬ ve le. Bvuhˆ aꞈ htaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ tuˬ le. Paw sha htaˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te chehˇ ve le. Haˍ g'awˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a te hkanˍ ve le k'oˆ ve chi hkanˍ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ chi awˬ Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve aꞈ te leh piˇ laˇ le k'o, oˇ ve htaꞈ hkanˍ tcuh leh piˇ laˇ ve, shu taˍ nehˬ shawˍ baˬ laˇ ve htaꞈ hkanˍ tcuh laˇ leh nawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha cawˬ la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11, 23 leh 26 awˬ hk'aw lo g'aw nyi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ aˉ ve g'a hkanˍ ve, shu gawˇ taˍ te leh 39 hk'e yawꞈ laˇ ve g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha Pawˇluꞈ ve shu hpeh htawꞈ laˇ ve, shu haˉ pui baˬ hpehˇ leh suh leh mvuhˇ k'ehˆ ve taˍ leh awˬ hk'aw leh laiˉ ceuˬ ve g'a hkanˍ ve, g'a hkanˍ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chaw Pawˇluꞈ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ g'aˇ biˇ la ve k'oˆ ve chaw, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ chi g'a hkanˍ leh g'a hpuˇ a k'o oˇ kaˬ lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ G'uiˬsha geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ lawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e te g'a ve le. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ a cawˬ sha tuˬ awˬ pon gym liꞈ guiˇ ve le, fitness k'oˆ ve gym, a shu yawˇ ve awˬ to faˆ shaˍ gawˇ teˇ hpaˍ nyi ma k'a pui awˬ hk'aw lo le, six pack, eight pack k'oˆ ve naˉ neˬ le, awˬ kiˉ awˬ kiˉ te leh nyi sha tuˬ awˬ pon g'a tuˬ a htoꞈ ma g'a te le. Faˆ shaˍ dawˇ chi htaꞈ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ g'a yuˬ tawˆ ve, awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ g'a te ve, awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ yuˬ tawˆ leh g'aˇ hteꞈ te a htaˇ faˆ shaˍ dawˇ chi awˬ uiˍ la leh nyi sha la ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o pa liˇ lo chehˇ k'o, yehˇ ma hk'aw k'ai leh aˉ pawˆ g'a ca pfuhˇ ve, aˉ pawˆ shehˆ htehˇ g'a hk'aˇ juˬ lo hk'aw keu leh g'a ceuˉ pfuhˇ ve k'oˆ ve chaw, miˬ haˍ kuiˬ lo hkui sheh g'a naˆ caˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a yuˬ tawˆ ve, chaw k'aw lo uˉ g'a kaꞈ laꞈ naw nyiˇ hkeh mehˍ piˇ hk'aˇ g'aˇ hk'e k'ai htaˇ kaꞈ awˬ g'aˇ ceuˉ leh yuˬ tawˆ a htaˇ tawˆ la ve. Awˬ g'aˇ k'oˆ ve chaw ceuˉ leh yuˬ tawˆ a htaˇ tawˆ la ve. Awˬ g'aˇ k'oˆ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpuˇ a htaˇ tawˆ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ hkeuꞈ jaˇ ve haˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ te tcuh laˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ te a laˇ k'o, nawˬ ve awˬ g'aˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ k'oˆ leh, nawˬ g'a hpuˇ tehˬ tehˬ ve haˍ jaˇ ve hkeuꞈ jaˇ ve awˬ vuiˬ hawˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ haˉ tawˍ daꞈ piˇ-a. Oˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ G'uiˬsha geh cuˇ yiˍ maˇ biˇ k'o cuˇ yiˍ lawꞈ, G'uiˬsha lehˬ maˇ deˇ leh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Cuˇ yiˍ teˇ ceuˬ chi maˇ heˆ heˆ te leh g'a ve hk'e k'o, yaꞈ nyi liꞈ henˇ cuˇ yehˬ kaꞈ maˇ loˍ, liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ maˇ loˍ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ miˬguiˬ ve liꞈ taˇ chi ma chi ma shiˍ tcuh laˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ bon liꞈ bon kanˉ te tuˬ awˬ pon liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ma chi ma ngaˬ shiˍ tcuh laˇ k'oˆ leh, teˇ nyi teˇ nyi hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ k'o g'a cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw cuˇ yiˍ lawˬ ve chaw htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ ve k'oˆ leh chi hk'e te piˇ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ k'awꞈ heˆ. Cuˇ yiˍ lawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, aˬ htoꞈ ma ve piˇ ve le. Cuˇ yiˍ lawˬ ve teˇ hpaˍ k'o, lehˬ yawˇ g'aˇ hteꞈ te jawˬ tcuh ve, g'aˇ hteꞈ shawˉ tcuh ve, haˍ ve htaꞈ hpuˇ tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 7 te leh 9 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ, Giˇboˍ venˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ a shaꞈ iˉ jaˇ sheˍ kaꞈ nawˬ hk'a leh ngaˬ htaꞈ ngaˬ pa ve mvuhˇmiˬ chi ma ma ve htaꞈ chaw chi ma htaꞈ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve pa taw, chaw chi ma htaꞈ cawˇ ve maˇ cawˇ ve hk'aw lo uˉ peunˍ g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ ceh pehꞈ laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ leh, nawˬ lawˬ ve kaꞈ ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ lawˬ ve paw sha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ nawˬ aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ cawˬ. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ nawˬ aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ cawˬ la tuˬ maˇ heˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ-a ve chi Sawˉlaꞈmonˍ chi teˇ hkui tiˉ bon lawˬ peuˬ-a leh cuˇ yiˍ biˇ ve leh laˇ. Maˇ heˆ-oˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 16 leh 28 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, yawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo chehˇ-a ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ laˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ chehˇ-a ve, teˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ suh-a ve, teˇ g'aˇ awˬ teꞈ-a ve, teꞈ-a ve teˇ g'aˇ nawˬ yaˇ ngaˬ yaˇ k'oˆ leh k'oˆ chehˇ ve le. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh veh daꞈ chehˇ ve pa taw leh, Sawˉlaꞈmonˍ chi oˇ hk'e k'o teꞈ-a ve kaꞈ nawˬ huˉ nehˬ yaˇ ve yoˬ law k'o, nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yaˇ awˬ teˇ g'aˇ teˇ chi pa taw teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ heuˆ, a maꞈ yaˇ awˬ haˉ yuˬ la leh, aˉ htaw htaꞈ jeˆ hkoˇ leh, aˉ htaw htaꞈ yuˬ leh yaˇ ehˉ htaꞈ jeˆ hkoˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ hkoˇ piˇ-a chi teꞈ-a ve yaˇ ehˉ htaꞈ k'oˆ piˇ-a htaˇ, awˬ tehˬ tehˬ ve awˬ e teˇ g'aˇ taˇ te taˇ te, yaꞈ piˇ yawˇ maˇ ngaˬ maˇ g'a kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ htaꞈ piˇ-a lo, ngaˬ maˇ g'a heuˆ kaꞈ yaꞈ piˇ yawˇ htaꞈ piˇ-a lo, yaˇ ehˉ htaꞈ taˇ jeˆ hkoˇ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ ve htaˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi oˇ hk'e k'o awˬ e ve awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ e k'oˆ ve chaw chi taˇ jeˆ hkoˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Oˇ haˉ jeˆ hkoˇ haˉ jeˆ hkoˇ k'oˆ teˇ g'aˇ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ e k'oˆ ve chaw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ e htaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve cuˇ yiˍ lawˬ ve chaw teˇ g'aˇ cuˇ yiˍ g'a tuˬ k'oˆ ve chaw, haˍ ve pa haˉ htaꞈ g'a hpuˇ ve, haˍ jaˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ, problem teˇ hpaˍ, haˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a dawˇ nyi leh, g'a fuiˍ pehˍ leh suhˉ g'a jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo nawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw a hk'e le laˇ laiˉ hehꞈ, nawˬ cuˇ yiˍ biˇ la piˇ-oˬ mehˍ, nawˬ liꞈ shiˍ piˇ-oˬ mehˍ, cuˇ yiˍ biˇ piˇ-oˬ mehˍ k'oˆ leh chi hk'e te chi piˇ ve maˇ cawˬ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpuˇ chehˇ mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi awˬ paˉ maˇ pawˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ fuiˍ g'a pehˍ g'a leh dawˇ nyi shawˍ nyi leh awˬ hk'aw leh te g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ chi ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la ve, kanˉ te puiˉ la ve k'oˆ ve chaw g'a hpuˇ ve haˍ kuiˬ g'a awˬ pawˆ maˇ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ la ve yoˬ. Hk'a shehˍ taˍ te geh htaˇ, hk'a shehˍ ve, hk'a shehˍ uˉ peunˍ ve suhˉ jehˬ ve kanˉ maˇ te puiˉ, hpuˇ jaw maˇ laˇ k'o, te puiˉ la ve awˬ lawn k'o, yawˇ haˍ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ leh yawˇ cuˇ yiˍ g'a henˇ-oˬ ve pa taw, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui bon kanˉ te ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Saˍ laꞈ caˇ taˍ teˇ geh htaˇ k'o te maˇ puiˉ, hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e g'a maˍ tuˬ naˍ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ awˬ pawˆ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui shiˍ la ve puiˉ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shiˍ la ve puiˉ la ve cuˇ yiˍ k'oˆ ve chaw yawˇ hk'aw yawˇ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve, ngaˬ hui suhˉ g'a jehˬ ve haˍ kuiˬ pa haˉ problem teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˍ daꞈ leh, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ fuiˍ nyi pehˬ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ biˇ la ve. Chi pa taw G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ k'o, teꞈ chiˉ maˇ te ve chaw htaꞈ maˇ piˇ. Haˍ jaˇ ve kanˉ hpuˇ tcuh leh oˇ kaˬ lo yawˇ loˍ ve cuˇ yiˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ chi hk'e te suhˉ jehˬ ve na, yawˇ ve cuˇ yiˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh chaw hk'a peu-eˬ anˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, haˍ kuiˬ htaꞈ taˇ hpaw-e. Oˇ kaˬ lo cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ yuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ ca mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ k'o, haꞈ haˉ ve nyi ma piˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ k'o, haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ tuˬ le k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ nawˬ kawˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kawˆ jaˇ ve, nawˬ maˇ te puiˉ ve, nawˬ maˇ te haˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo nawˬ haꞈ haˉ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 suhˍ 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Miˇdiˍyaˍ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aˇ lehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve, ca g'euꞈ ve ceh kaꞈ jawꞈ caˇ maˇ hpehꞈ, ca hiˉ yuˬ la ve, ca te yuˬ la ve, a ciˉ kaꞈ oˉ k'oˍ chiˇ a maˇ gaˬ-o ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Giˉdonˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw yehˬ k'a hk'aw kaꞈ awˬ leh paˍ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ jawꞈ caˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw, a pehˉ meuˇ g'uiˬ nyiˇ kuiˬ lo caˬ ca hk'awˆ jawꞈ chehˇ ve, oˇ kaˬ lo G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, G'uiˬsha ve haꞈ haˉ jaˇ ve maꞈ yaˇ-oˬ tehꞈ, maꞈ poˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ ngaˬ kawˆ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˇdiˍyaˍ chaw kawˆ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ Miˇdiˍyaˍ chaw g'a bawˆ tuˬ ve maꞈ yaˇ shawˍ k'oˆ htaˇ, 38000 g'aˇ shawˍ g'a ve, chi ma ma shawˍ bawˆ k'o lehˬ g'aˇ tuˬ yoˬ dawˇ htaˇ, maˇ jaˇ sheˍ k'oꞈ-e, g'aˇ paˍ k'oꞈ-e tcuh k'oˆ leh, 22000 g'aˇ k'oꞈ-e ve, 10000 g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ jaˇ sheˍ. Iˉ kaˆ hk'aw k'ai leh ca dawˬ tcuh leh, hpuiˇ hk'e le te boˆ dawˬ ve chaw 300 g'aˇ ceh cuˇ leh ca bawˆ-e k'oˆ leh, 300 g'aˇ ceh te Miˇdiˍyaˍ chaw htaꞈ ca bawˆ ve, kawˆ jaˇ ve chaw htaꞈ chaw chi maˇ heˆ te leh ca bawˆ-e ve Giˉdonˍ bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ haꞈ haˉ ve awˬ g'aˇ k'o oˇ kaˬ lo tawˆ la ve k'o, haꞈ haˉ ve nyi ma k'oˆ ve chaw ngaˬ hui maˇ te g'a ve, ngaˬ hui hkiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ jaw ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ nehˬ ehˉ chaw haˉ paˍ yehˉ taˍ hpehꞈ la ve naˇ, shu g'uˇ suhˍ lo tawˆ leh a poˍ hk'ai tuˬ ve, shi tawˇ hkawˇ g'aw tuˬ ve, liꞈ hkawˇ k'a tuˬ k'oˆ ve chaw kawˆ jaˇ ve, yaꞈ taw jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ shu g'uˇ suhˍ maˇ tawˆ haˆ ve, nyi ma i puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ hkawˇ taˍ k'a jawˬ ve aꞈ te, liꞈ hkawˇ k'a jawˬ ve te shu g'uˇ suhˍ tawˆ-e teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˆ-e, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˆ-e. Awˬ leh meuˇ k'o yaꞈ nyi k'o bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ te haˆ ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, haꞈ haˉ ve nyi ma k'oˆ ve chi hk'aw laˬ ve le. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve, ngaˬ hui maˇ tawˍ daꞈ gaˇ ve, g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ htaˇ oˇ chi ve kawˆ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ kaˬ lo haꞈ haˉ ve nyi ma k'oˆ chi oˇ kaˬ lo piˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Pa ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha awˬ kawˆ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ ve nyi ma, haꞈ haˉ ve nyi ma, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 suhˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ laˇ taˍ ve hk'e, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 18 awˬ hk'aw lo kaꞈ, kawˆ puiˉ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve maˇ cawˬ awˬ lawn k'o, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ kawˆ ve nyi ma cawˬ ve k'o, maˇ haꞈ haˉ ve ceh k'o, maˇ tawˍ daꞈ ve ceh k'o, ngaˬ hui geh lo haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la maˇ g'a. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ gaˇ k'o, ngaˬ hui maˇ haꞈ g'a ve chaw haꞈ piˇ-a htaˇ, nawˬ haꞈ haˉ ve haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve haꞈ haˉ ve nyi ma k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ tawˍ daꞈ ceh ceh nawˬ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui kawˆ jaˇ ve htaꞈ ca tawˍ daꞈ-e tuˬ, ca mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ-e tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve nyi ma, haꞈ puiˉ ve nyi ma shiˍ pehꞈ laˇ-oˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha geh haꞈ puiˉ ve nyi ma cawˬ la tuˬ bon lawˬ-a htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ le. Nawˬ htaꞈ haꞈ puiˉ piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ nawˬ maˇ piˇ laˇ. Aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ tuˬ le. Nawˬ awˬ paˇ awˬ ku lo loˍ chehˇ ve leh haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ nawˬ awˬ paˇ lo teh laˇ tuˬ ceˇ. Nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve, loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve chaw leh haˍ g'awˇ ve chaw htaꞈ nawˬ mehˆ shiˍ mawˬ-a ve kaꞈ, nawˬ maˇ nyi piˇ maˇ ga piˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chaw hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ lawˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la maˇ g'a. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 18, 17, 18 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ hk'a peuˬ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi haˍ g'awˇ chehˇ a ve kaꞈ, yawˇ maˇ ga piˇ k'o, yawˇ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve tehꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ hpehꞈ le k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve loˍ kuiˬ coˆ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ mawˬ a ve pa taw, chi ve htaꞈ ponˬ laˇ gaˇ jaˇ leh G'uiˬsha chaw haꞈ ve Ngaˬ hui chaw yaˇ cawˬ ve pa taw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ pa taw G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve, chi pa taw ngaˬ hui haꞈ pehnˇ uiˍ ve htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo haˍ ve g'awˇ ve chaw loˍ chehˇ cuˆ chehˇ ve chaw chehˇ a laˇ tuˬ loˍ ve, yawˇ hui maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'aˬ hk'aw lo ca hpeuꞈ maw g'a tuˬ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te biˇ g'a tuˬ le. Nawˬ awˬ paˇ lo loˍ chehˇ ve chaw haˍ chehˇ ve chaw mawˬ a ve kaꞈ nawˬ maˇ ga piˇ leh nawˬ haꞈ pehnˇ ve yoˬ k'oˆ leh nawˬ haꞈ pehnˇ ve cawˬ nawˬ hk'aw cawˬ ve tehꞈ hk'aˬ hk'e te shaˉ hkiˆ maˍ g'a tuˬ le. Chi pa taw mawꞈ k'aw meuˇ ceh haꞈ ve taˇ te hk'a lehˬ, a shaꞈ teꞈ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ 3:18 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ haꞈ pehnˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma tehꞈ k'oˆ ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh ponˬ laˬ htaˇ, ponˬ laˬ ve teˇ yanˇ pa htaˇ, G'uiˬsha kuˬ hk'aw k'ai ve ngaˬ hui pa pa lonˉ naˉ neˬ poˆ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, oˇ g'uˇ suhˍ htaˇ cawˬ la taˇ jaw ve Mother Teresa k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ e lonˉ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nyi htaˇ, suh htaˇ teꞈ chiˉ kaꞈ a cawˬ law ceˇ. Teꞈ chiˉ a cawˬ ve chaw a shaꞈ teꞈ htaˇ teꞈ chiˉ a g'a leh laˇ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ g'a ve, sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ paw sha jaˇ ve hk'a shuˍ shu hpoˆ taˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ suh htaˇ gaˬ leh teꞈ chiˉ a cawˬ law k'oˆ ve, dawˬ laˬ kaꞈ teˇ haiˬ cawˬ law k'oˆ ve, hawˬ k'ai peuˬ le oˇ ve. Haꞈ pehnˇ ve chaw k'oˆ ve chaw yawˇ geh lo teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ geh lo mawˇ jeˬ hk'a biˇ shaw hpoˆ leh chi kaꞈ ngaˬ ve, oˇ ve kaꞈ ngaˬ ve, chi ve kaꞈ ngaˬ ve k'oˆ leh nawˬ nyi ma uiˍ chehˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi hk'e tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ geh teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw nawˬ htaꞈ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ nawˬ ga piˇ te piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ uiˍ la ve teˇ ceuˬ k'o, miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ aˉ yaˇ kanˇ paˆ nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve chi hk'e tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi piˇ ga piˇ te piˇ ve dawˇ nyi piˇ ve, te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ geh lo hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ chi hk'e tiˉ cawˬ aˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ awˬ pon, yaˇ miˇ awˬ pon, chi ve awˬ pon, oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, bon lawˬ kaꞈ a htoꞈ ma pa taw maˇ g'a ve le. G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te piˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ g'a ve k'oˆ ve. Yaꞈ G'uiˬsha lehˬ maˇ deˇ leh chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ le htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ, nawˬ hui lawˬ ve hk'e g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ ma pa taw maˇ g'a ve le. Lawˬ maˇ cawˇ sheˍ leh k'oˆ yehˬ. Chi pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te piˇ ve le, ngaˬ hui a htoꞈ ma hk'aˬ hk'e te lawˬ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ chaw bawˬ htaꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ le. Teꞈ chiˉ maˇ te ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ. Heuˆ gaˇ jaˇ leh laꞈ sheh chi hk'oˆ a ve chaw htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh coˇ caˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh haˍ kuiˬ htaꞈ htoꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve, maˇ cawˬ ve chaw geh hk'a peu-eˬ yuˬ tawˆ tuˬ yoˬ, cawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ htehˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ kaꞈ maˇ g'a ve chaw ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve pa taw maˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e le g'a k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ na g'a leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ shiˍ leh bon lawˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ leh, G'uiˬsha yaw hk'awꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, awˬ bon htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sha. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ ma haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ taˉ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ lo maˇ gaˬ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o hk'aˬ hk'e g'a te lawˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon hk'aˬ hk'e naꞈ laˇ ve htaꞈ shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'e le maˇ heˆ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te leh G'uiˬsha geh awˬ bon lawˬ ve pa taw, awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ la ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve dawˇ taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve htaꞈ ponˬ ve hk'e, shu mehˆ g'uiˬ yaꞈ tuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh, venˇbaˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a lawˬ cawˇ ve hk'e te puiˉ g'a tuˬ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chehˇ haˍ cawˬ haˍ ve pa taw naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw lo taˍ leh yehˬ hk'aw hk'a gaˬ chehˇ taˍ leh naˬ gu chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehˇ piˇ leh yawˇ hui kaꞈ na-e gaˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve hawˉ lo chaw naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ gu na-e tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw miˬguiˬ chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ haˍ tuˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve, Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoˍ shoˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ ve hk'a biˇ htaꞈ g'a hpuˇ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˍ dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh ciˆ laˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo te le le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chehˇ leh ponˬ ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve hk'aw te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htawˇ nyi ma dawˇ i gaˇ i ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve lawꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˆ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon lawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, awˬ hpawˇ miˇ ma cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˉ daꞈ ve hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a paˇ k'ai tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ nyi teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, liꞈ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh, vuiˇ kuiˬ mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ ca k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ uiˍ la leh shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa e lehˬ ga piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a tuˬ leh G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui ve yaˇ hu do kuiˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ naˍ maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ pa taw, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ yaꞈ k'aw htaꞈ toꞈ k'ai leh, yaꞈ k'aw yaꞈ chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve hk'aw kuˬ chehˇ, chi beuꞈ nawˬ geh lo k'awꞈ la gaˇ. Chi beuꞈ k'awꞈ la gaˇ, k'awꞈ la gaˇ ve, nawˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw, haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo ngaˬ co co chehˇ gaˇ, co co chehˇ gaˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ geh k'awꞈ la, k'awꞈ la. Venˇbaˆ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo na g'a k'ai ve awˬ yanˇ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve htaꞈ shiˍ htaˇ, chi beuꞈ nawˬ geh lo k'awꞈ la gaˇ. Chi beuꞈ k'awꞈ la gaˇ, k'awꞈ la gaˇ ve, nawˬ haꞈ pehnˇ ve hk'aw, haꞈ pehnˇ ve hk'aw lo ngaˬ co co chehˇ gaˇ, co co chehˇ gaˇ ve Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ geh k'awꞈ la, k'awꞈ la. Ngaˬ awˬ yanˇ mawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw, venˇbaˆ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ k'ai chehˇ. G'uiˬsha kuˬ ve